шоай низ а, шоай хьинар а, денал а ца кходеш, таханарча дийнахьа цу лазара духьал этта латташ болча вай мехкара лорашта а, Ӏаьдала болхлошта а доккха баркал ала ловра сона. Къаьстта вай Назранера йоккхача больницера инфекционни отделени, доазхой Батыр яхаш ва, лор, вай мехка цӀихеза ва из, вай мехка санна арахьа. Каст-каста прямой эфир оал цох эрсий меттала. Нах царна араволаш цу прямой эфира. Укх вай мехка латташ дола хьал а, вай унахошкара хьал а, из деррига а нахага хьаоалаш, цу унахошка хьожа-хьожаш, царна деза гӀулакх а деш, из мо дукха вай мехка кегий нах, мехкарий а, боккхий лораш а, иштта хьабоагӀа. Царна доккха баркал ала ловра сона.